זיי האלטן דף בית עמוד בית, אנהייב פון די גמרא, מאכט די צוויי שורות פון אונטן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, מיין חודש'ליכע sponsor רבי מאיר איסר צאנגער לעילוי נשמת רבי שמעון בר יוחאי, די אייבערשטער זאל תורתו מגן לנו לכל ישראל. so, זאגט די הייליגע גמרא, די קשיא פון די גמרא איז, וואס איז די שייכות, what's the connection, what's the flow פון מסכת שביעית following מסכת מלקות? מכדי, לאמיר זען. תנא ממכות סליק, דער תנא האט יעצט געענדיגט מסכת מלקות, מאי שנא דתנא שביעית, what's the connection פארוואס איז עס followed by שביעית? זאגט די גמרא, משום דתנא היות אונז האבן געלערנט מסכת מלקות דף כ עמוד א', חייב על הראש שתיים, ווען מען שערט זיך אפ די פאות פון די קאפ קען זיין צוויי sets פון מלקות, אחת מכאן ואחת מכאן, איינס פון די רעכטע זייט און איינס פון די לינקע זייט, ג' עמוד א', ועל הזקן קען מען מחייב זיין מלקות אויף פינף פלעצער, שתיים מכאן און שתיים מכאן, צוויי אויף יעדע זייט, מ'האט געשמועסט ביי יעדע joint, ביי יעדע bone וואס merge ט זיך מיט די צווייטע, ואחת מלמטה און איינס ביי די center פון די chin, so ס'איז multiple לאווין, חדא דמחייב עלה תרתי. קומט אויס מיט איין warning, מיט איין התראה גייט מען זיין חייב multiple עונשים. אויב אזוי תנא שביעית שתיים שהן הרבה, א similar זאך, צוויי וואס קען ווערן צו פיר. אבער רבי עקיבא איגר פרעגט א קשיא וואס איז זייער א פראקטישע קשיא. פארוואס ביי שבת איז דא א איסור ביי פאות, טאמער ס'איז א פסיק רישא, לאמיר זאגן דו ווייסט זיכער דו גייסט ארויסקומען מיט א קעמל, גייט ארויסקומען אפאר פאות, און מ'טאר עס זיכער נישט טון. אבער דא ווען ס'קומט צו די actual פאות סתם אזוי ווען מ'שפילט זיך מיט די פאות און מ'קעמט מיט א tight comb איז כמעט זיכער ס'גייט ארויסקומען, טאמער די איסור פון אפפליקן די בארד און אפפליקן די פאות איז א לאו, איז א איסור דארט מן התורה, פארוואס זאל נישט זיין קיין פראבלעם סתם אזוי צו נוצן א fine comb? פארוואס אפילו אין די וואכן זאל נישט זיין די איסור? זאגט ער אז ער האט געזען אסאך גדולי ישראל וואס האבן זיך געקעמט די פאות, so ס'איז זיכער נישט קיין פראבלעם, ס'איז זיכער מותר, די שאלה איז אבער פארוואס? ווייל היות ס'דא אזויפיל שיטות ווי exactly זענען די איסורים, ס'דא וואס זאגן אז די די point פון די chin איז נישט די chin נאר די Adam's apple, די איז סאך מער אונטער דעם, ס'דא עטליכע פלעצער ווי exactly די פאות ווי די טעמפל merge ט וואס? אבער די שאלה לויט ס'דא וואס הייסט די וואס האבן פילע בערד באדעקט עס usually די Adam's apple. Again, ס'איז דא multiple אחרונים, ס'איז דא multiple שיטות, אויב אזוי איז basically אזוי ווי א ספק ספיקות, נישט זיכער אז דו גייסט זיכער עובר זיין ממילא פאר דעם קען מען מיקל זיין. אבער בדרך צחות קען מען אפשר זאגן, פון דעם אליינס איז געבוירן געווארן דא א שתיים שהן ארבע חדש, אונז האבן געלערנט ידיעת הטומאה און שביעית, איז דא צוגעקומען, אונז האבן געזאגט צוויי זאכן, and suddenly גייט צוקומען, גייט באלד זען די גמרא, ס'גייט צוקומען נאך, so that's the flow, ס'איז שתיים שהן ארבע, מ'האט אנגעהויבן מיט צוויי זאכן, ס'איז צוגעקומען נאך צוויי הלכות. זאגט די גמרא מאי שנא הכא דתנא להו כולהו, פארוואס האט די תנא דא געלערנט שתיים שהן ארבע די ידיעת הטומאה יציאת השבת און מראות נגעים מען רעכנט אויס אלע וואס זענען שתיים שהן ארבע, ומאי שנא גבי יציאת השבת און מראות נגעים אין מסכת שבת מסכת נגעים לא קתני לכולהו מען רעכנט נישט אויס אלע די אנדערע why over here suddenly got okay I'll give you a grocery list פון אלע וואס זענען שתיים שהן ארבע ווייל די אנדערע פלעצער that are mentioned ברענגט מען נישט צו די אנדערע. אמרו האבן די ישיבה געענטפערט אויף דעם, שביעית וידיעת הטומאה, דגבי הדדי כתיבן, מען קוקט אין די פרשה אין די תורה, שטייט עס זייער close איינס צום צווייטן, ודמיין אהדדי, זענען אויך similar אז דער וואס איז עובר אויף דעם בשוגג איז חייב בקרבן עולה ויורד, אונז האבן געשמועסט דאס מיינט אז די price פון די קרבן goes up and down according צו די financial status פון דעם מענטש וואס ברענגט די קרבן, אויב אזוי זיי very similar, תנא להו גבי הדדי, האט מען עס געלערנט איינער מיטן צווייטן. ואיידי דתנא תרתי, איך האב שוין געלערנט צוויי וואס זענען פיר, תנא כולהו האב איך שוין צוגעברענגט די אנדערע, once I went over one האב איך שוין צוגעברענגט די אנדערע צוויי even though זיי האבן נישט קיין שייכות צו די מסכתא. מה שאין כן ביי מסכת שבת און מסכת נגעים לערנט מען נאר וואס נוגע פאר יענע הלכות וואס ברענגט מען בכלל נישט צו, so דא האב איך געמיינט צו זאגן אז בדרך צחות קען מען זאגן פון דא אליינס איז געבוירן געווארן א נייע שתיים שהן ארבע, סאו האבן געלערנט ידיעת הטומאה איז שביעית ממילא האט מען שוין צוגעברענגט נאך צוויי די אנדערע צוויי שבת און נגעים as well. פרעגט די גמרא, פתח בשביעית ומפרש ידיעת הטומאה, די משנה הייבט אן קודם כל די הלכות שביעית, right? די שביעית, די וועג פון שווערן, און suddenly we merge over right away צו ידיעת הטומאה פאר ער גייט אריין אין details וועגן די דינים פון שביעית, we jump over צו די ידיעת הטומאה, די ערשטע צוויי פרקים פון די מסכתא רעדט וועגן ידיעת הטומאה, די דריטע פרק הייבט מען ערשט אן רעדן וועגן דיני שביעית, פארוואס גייט מען נישט כסדר, מען האט אנגעהויבן מיט שביעית לאמיר זאגן די details אויף שביעית און נאכדעם גיין צו ידיעת הטומאה. זאגט די גמרא, איידי דזוטרין מילייהו, היות די פרטי הדינים פון טומאה זענען זייער ווייניג compared צו הלכות שביעית, ידיעת הטומאה האט מען געלערנט די ערשטע צוויי פרקים, שביעית לערנט מען אין זעקס פרקים, איז פסוק שרי להו, so he cut it off, he did it short, והדר תני שביעית, נאכדעם האט ער געלערנט שביעית תנפישי מילייהו, so די מפרשים זאגן even though ידיעת הטומאה איז מער, די ידיעת הטומאה איז מער ווי די דיני שביעית הביתי, מען לערנט נאר אין צוויי פרקים דאס איז אין איין פרק, אבער די דיני שביעית אין general איז סאך מער ווי ידיעת הטומאה, so ווי א מענטש וואס האט צוויי tasks. צו טון, איינס איז קורץ, און איינס איז א לענגערע זאך, מען דארף עס טון מיט ישוב הדעת, it's gonna take much more time, וואס טוט מען געווענליך ערשט? לאמיך קודם מסדר זיין וואס נעמט אפאר מינוט די קורצע זאך, נאכדעם וועל איך קענען טון די לענגערע זאך מיט אסאך ישוב הדעת. אזוי אויך דא, מען רעדט קודם וועגן ידיעת הטומאה, נאכדעם גייט ער צוריק צו שביעית וואס איז דא סאך מער פרטים, much more details און קלארער. ווייל די מסכתא איז גייט רעדן וועגן הלכות שביעית, מיר זענען אריינגעפארן געווארן אין another subject. אז מען פרעגט שוין פון this אנדער subject, let me clean the house, let me empty it out. ווייל ס'איז מסכת שביעית, די מסכתא איז מסכת שביעית, מען גייט רעדן וועגן שביעית. בדרך אגב, we diverted for a second, let's get to the details, לאמיר דאס ארויסרוקן און אזוי ווייטער. אבער רשי זאגט א אינטערעסאנטע לשון, איידי דזוטר מיליה זאגט רשי, ס'איז נאר, גראדע, ס'איז, מ'זאגט אז עס איז אזוי ווייניג ווערטער, ס'איז בעצם 20 דף. כ'מיין די ערשטע 20 דף גייט מען זיין busy, די גאנצע מסכת איז 49, יעצט גייען מיר רעדן 20 דף פון דעם, okay, but it's interesting. רשי זאגט, ונפטר מהם תחילה, let's get rid of them, let's get it off the chart, כאילו ער האט עפעס א pressure, עפעס א חוב, און לכאורה פארשטייט מען נישט וואס וואס איז דער חוב, ווי קומט דא אריין א חוב? so רב סטעפאנסקי האט געזאגט אז ר' חיים קאניעווסקי פלעגט זאגן ביי די חתונה פון זיינע קינדער ער האט א pressure, האט חובות משלים צו זיין, האט איינער געהאפט ער קען אים צוהעלפן מיט די חובות, האט ער געזאגט ניין ער רעדט וועגן די דף, מען דארף לערנען זיבן דף א טאג, געווען busy מיט די חתונה, ממילא דארף עס אויפרעגן, based אויף דעם שטימט זייער גוט דער לשון חוב, מען דארף פטור ווערן to get it off the chart. זאגט די גמרא, so גייט עס אריבער אונז האבן געלערנט שתיים שהן הרבה ביי each of them, די גמרא גייט צוברעקלען וואס זענען די צוויי וואס זענען די עקסטרע, so אונז האבן געלערנט די משנה שביעית, די שביעית וואס מען זאגט ארויס שתיים שהן הרבה, א שתיים וואס מ'איז חייב אויף דעם א קרבן אויב מ'האט נישט מקיים געווען די שביעה, איינס איז אויב ער געשוואוירן שאוכל איך גיי עסן, די צווייטע איז שלא אוכל איך גיי נישט עסן, די איך גיי שווערן צו טון א זאך אין די future, אדער איך גיי שווערן נישט צו טון א זאך אין די future, און די צוויי שטייט בפירוש אין די תורה. שהן הרבה, מ'האט צוגעלייגט נאך צוויי וועגן ארויסזאגן, וואס even though ס'שטייט נישט בפירוש אין די תורה, לערנט מען עס ארויס פון די עקסטרע ווערטער אין די תורה. וואס זענען די אנדערע צוויי וואס קומען צו afterwards? אכלתי ושלא אכלתי. אין other words, א זאך אין די past. ער האט געשוואוירן ער האט עס יא געטון און ער האט עס נישט געטון. ער האט געשוואוירן ער האט עס נישט געטון און באמת האט ער עס יא געטון. so די צוויי וואס שטייט אין די תורה איז בעתיד, וואס מען קען נאך טון, איך גיי עס יא טון, איך גיי עס נישט טון. די צוויי וואס שטייט נישט אין די תורה נאר א רמז, איז איך האב עס געטון אדער איך האב עס נישט געטון א לשון עבר. ס'איז געשטאנען אין די משנה ידיעת הטומאה שתיים שהן הרבה, די צוויי וואס מ'איז חייב אויף דעם א קרבן, שתיים וואס מ'איז חייב אויף דעם א קרבן זענען ידיעת טומאת קודש, ער האט געוואוסט מתחילה אז ער איז טמא, נאר האט פארגעסן אז ער איז געווארן טמא און by mistake האט ער געגעסן קודש, וידיעת טומאת מקדש, ער האט געוואוסט ער איז געווארן טמא נאר האט פארגעסן אז ער איז געווען טמא און איז אריין אין די בית המקדש און די צוויי שטייען אין די תורה. שהן הרבה איז צוגעקומען נאך צוויי הלכות וואס שטייט נישט בפירוש אין די תורה אבער מ'לערנט עס ארויס פון די ריבוי הפסוק, וועלכע צוויי זענען צוגעקומען? קודש, ער האט געוואוסט אז די מאכל איז קודש נאר בשעת מעשה האט ער פארגעסן און ער האט עס געגעסן בשעת ער איז געווען טמא, און מקדש האט ער געוואוסט אז דער פלאץ איזייליג אבער ער האט פארגעסן און ער איז אריין בטעות איז דארט אריין טמא'נערהייט. Correct. נאר די ראשונים די מפרשים זאגן אז וואס שטייט אפן אין די תורה איז בהעלם טומאה, סיי מיטן אריינגיין אין בית המקדש, סיי מיטן אריינגיין אין סיי מיט עסן קודש, וואס מען לערנט ארויס פון די פסוקים איז די העלם אז כ'האב נישט געוואוסט אז דאס איז די פלאץ איז הייליג אדער אז דער מאכל איז הייליג. קומט ארויס א אינטערסאנטע זאך, רוב קרבנות פון יום כיפור זענען וועגן טומאת מקדש וקדשיו. אזוי האט מען געלערנט נעכטן, יא? די יוצא מן הכלל איז די שעיר המשתלח, וואס דאס איז פאר אלע אנדערע עבירות, די כלל גדול וואס נעמט ארום אלע אנדערע עבירות. So for us it's a pretty good thing, ווייל even though נעבעך אונז זעמיר נישט זוכה צו ברענגען קרבנות היינטיגע צייטן, but רוב פון די process פון יום כיפור פון קרבנות איז נישט נוגע, היות אלעס איז פאר טומאת קדש קודש וקדשיו, אויב אזוי היות נישט שייך אונז ווייל אונז האבן נישט קיין בשר קודש, אונז קען מען נישט אריינגיין צו א מקום המקדש, ממילא איז נישט קיין פראבלעם. הרב דוד שמואל פירט שוין א לאנגע מערכה, ער רעגט זיך אויף זייער שטארק אויף די, ער רעגט זיך אויף, כ'מיין ס'באדערט אים זייער שטארק די וואס גייען ארויף אויפן הר הבית. So רוב גדולי ישראל, רב אלישיב, די סטייפלער האבן געשריבן ס'איז ממש א איסור כרת ממש, כ'מיין ס'איז borders מיט די הארבסטע הלכות, ער רעכנט עס אז, זיי רעכענען עס אזוי ווי מ'גייט אריין צו די מקום המקדש און מ'גייט אריין בטומאה, ווייל מ'קען זיך נישט מטהר זיין, זענען אלע טמאי מתים, ס'איז נישט מעגליך זיך מטהר צו זיין, ס'איז נישטא קיין אפר פרה, ס'איז נישטא די אלע גוטע זאכן, קומט אויס, וואס? כ'האב נישט געהערט, okay, כ'האב נישט געוואוסט, okay. די היימישע פוסקים, איך זאג נישט, יעדער איינער זאל פרעגן זיין רב, איך זאג, איך פסק'ן זיכער נישט להלכה, אבער די גרויסע גדולי ישראל, פון אונזערע היימישע גדולי ישראל שרייבן זייער זייער שארף פאר דעם. So היות זיי זענען זיי מחוסר כיפורים און טמאי מתים, אויב אזוי זיי דארפן האבן די קרבנות, פארשטיי מיר זייער גוט פארוואס זיי טרייען אזוי שטארק מרחיב זיין צו קרבנות, זיי ווילן האבן א כפרה, איז דאס לשיטתם, אבער פאר אונז איז גראדע נישט נוגע ווייל רוב פון די קרבנות זענען אויף טומאת מקדש וקדשיו. געשטאנען ווייטער אין די משנה, יציאת שבת שתיים שהן הרבה. ס'דא צוויי וואס זענען שטייען בפירוש אין די תורה און צוויי וואס מען גייט ארויסלערנען. וואס זענען די צוויי? שתיים, די main זאך וואס שטייט אפן אין די תורה איז הוצאה דעני, לאמיר עס picture ען, די עני שטייט אינדרויסן outside, ער לייגט אריין זיין הענט אין די הויז און ער נעמט ארויס א basket פון עסן פון די רשות היחיד אריין אין די רשות הרבים, והוצאה דבעל הבית, די owner פון די הויז שטייט inside אין די הויז, ער נעמט א חפץ וואס ליגט ביי אים אינדערהיים און ער לייגט עס ארויס צו די ארעמאן, ער געבט עס ארויס אינדרויסן, so ביידע זענען ארויסנעמען פון די רשות היחיד צו די רשות הרבים, אדער די עני לייגט אריין זיין הענט אין די רשות היחיד און נעמט עס ארויס צו די רשות הרבים, אדער ווייל ביידע זענען פון רשות היחיד אריין אין די רשות הרבים, שהן ארבע, וואס קומט צו נאך צוויי, הכנסה דעני, ווען די עני לייגט אריין זיין הענט אינעווייניג און ער נעמט עס פון די רשות הרבים צו די רשות היחיד, די עני שטייט אינדרויסן, ער נעמט א חפץ פון די רשות הרבים אריין אין די רשות היחיד, והכנסה דבעל הבית, אז די בעל הבית האט גענומען עפעס פון די רשות הרבים און עס אריינגעלייגט אין די רשות היחיד. מראות נגעים שניים שהן ארבעה, שניים וואס זענען די צוויי שאת ובהרת, די תורה זאגט אדם כי יהיה לעצטע וואך אין די פרשה, אדם כי יהיה בו בשרו שאת או ספחת או בהרת והיה בו בשרו לנגע צרעת, so די תורה האט דערמאנט צוויי מיני נגעים, שאת און בהרת, די ספחת וואס איז mentioned איז נישט קיין certain נגע פאר זיך אליינס, ס'איז א נאמען פון א תולדה וואס each פון זיי האט נאך א תולדה א שוואכערע זאך נאכדעם. שהן ארבעה וואס איז די פיר? שאת ותולדתה, בהרת ותולדתה, each of them have a different one. זאגט די גמרא מני מיתניתא, ווי וועם גייט גיין אונזער משנה? לכאורה, לא רבי ישמעאל ולא רבי עקיבא. אי רבי ישמעאל, ס'קען נישט שטימען מיט רבי ישמעאל ווייל האמר רבי ישמעאל זאגט, איינער וואס שווערט א שבועת ביטוי, ארויס זאגט ארויס א שבועה אויף ליגנט בשוגג, אינו חייב, איז ער נאר חייב די קרבן עולה ויורד, אלא על העתיד לבוא, נאר אויף א future זאך, א זאך וואס איך האלט יעצט פארדעם און איך גיי עובר זיין אין די future. און אונזער משנה רעכנט אויס אלע פיר פעלער, די ביטוי איז משמע אלע וואס גיי איך זיין חייב א קרבן און included אין דעם איז אויך אויף די עבר, אבער לויט רבי ישמעאל קען מען נישט עובר זיין אויף די עבר, so אונזער משנה קען נישט שטימען מיט רבי ישמעאל. יא, simple, רבי ישמעאל זאגט נישט עבר, די משנה זאגט יא עבר. אי רבי עקיבא וואס דינגט זיך אויף רבי ישמעאל, האמר רבי עקיבא זאגט אז איינער וואס עסט קודש אדער גייט אריין אין בית המקדש בטומאה, על העלם טומאה הוא חייב, נאר אויב ער האט פארגעסן, נישט געוואוסט אז ער איז טמא, דווקא פאר דעם איז ער חייב צו ברענגען א קרבן עולה ויורד, ואינו חייב, אבער ער איז נישט חייב די עולה ויורד, על העלם מקדש אויב ער האט נישט געוואוסט אז דאס איז א הייליגע פלאץ. ער האט געוואוסט ער איז טמא, ער האט נאר נישט געוואוסט אז דאס איז די מקדש, ער האט געוואוסט אז ער איז טמא, ער האט נישט געוואוסט אז דער מאכל איז הייליג. אבער אונזער משנה איז געשטאנען אז די ארבע ידיעות includes סיי אויף העלם טומאה און סיי אויף העלם מקדש. זאגט די גמרא איך האב צוויי מהלכים דאס מסביר צו זיין. איבעית אימא אויב וואס קען איך לערנען רבי ישמעאל, איבעית אימא רבי עקיבא, טא וואס קען איך עס מסביר זיין אזוי ווי רבי עקיבא. איבעית אימא רבי ישמעאל, even though אין די משנה שטייט אז די שבועות זענען ארבע, גיי איך זאגן ס'מיינט נישט אז אלע פיר זענען across the board מיט די זעלבע עונש, אלע פיר דארפן ברענגען א קרבן עולה ויורד, איך גיי מחלק זיין, מהן לחיוב, טייל פון זיי איז טאקע דא א חיוב קרבן, דאס זענען די צוויי וואס זענען א שבועה לעתיד, מהן לפטור, ס'דא צוויי וואס זענען פטור, זענען די צוויי גייען זיין די עבר, אויב אזוי שטימט עס זייער גוט אזוי ווי רבי ישמעאל וואס האלט מ'איז נישט חייב א קרבן עולה ויורד אויף א שבועה נאר לעתיד און נישט אויף נישט אויף עבר, even though אלע זענען אסור, און ווער זאגט אז מ'דארף אלע ברענגען א קרבן, ס'איז נישט געשטאנען נערגעץ אז ס'מוז זיין דווקא פון א קרבן, אויב אזוי קען עס שטימען מיט רבי ישמעאל. ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט קענסטו זאגן א צווייטע תירוץ רבי עקיבא, עס שטימט אזוי ווי רבי עקיבא, even though אין משנה שטייט אז ידיעות הטומאה זענען פיר, גיי איך זאגן אז נישט אלע זענען חייב א קרבן עולה ויורד, גיי איך זאגן מהן לחיוב טייל פון זיי איז מחייב א קרבן, דאס גייט זיין אויף העלם טומאה, מהן לפטור און טייל פון זיי גייט מען זיין פטור פון א קרבן, דאס גייט זיין העלם טומאת קודש אדער מקדש אזוי ווי רבי עקיבא האט געלערנט. פרעגט די גמרא, קען איך דען זאגן אז דא פון צווישן די וואס זענען לפטור וואס מ'איז אינגאנצן נישט חייב א קרבן, ג' עמוד ב', הא דומיא דמראות נגעים קתני, די משנה האט צוגעגליכן equal parallel שבועת ביטוי צו ידיעות טומאה צוזאמען מיט די מראות נגעים. אויב אזוי מה התם כולהו לחיובא, אזוי ווי לגבי נגעים, ביי אלע פון זיי איז מען חייב א קרבן on each of them וואס מ'רעכנט אויס די אבות מיט די תולדות, און דער וואס איז נטהר פון זיי, דער וואס ווערט ריין דארף ברענגען א קרבן טהרה, אף הכא נמי, לגבי די שבועת ביטוי און ביי ידיעות הטומאה גיי איך זאגן כולהו לחיובא, אלע דארפן זיין חייב צו ברענגען א קרבן, so אויב אלע זענען חייב א קרבן, איז די משנה נישט אזוי ווי רבי ישמעאל וואס פטר'ט פון א קרבן ביי א שבועת ביטוי אויף עבר, און נישט אזוי ווי רבי עקיבא וואס פטר'ט פון א קרבן אויף העלם קודש ומקדש, ווי וועמען גייט די משנה גיין? זאגט די גמרא לעולם רבי ישמעאל. פשוט דארף איך דיר זאגן ס'גייט אזוי ווי רבי ישמעאל, וכי לא מחייב רבי ישמעאל לשבוע, ווען האט מען געלערנט אז רבי ישמעאל איז נישט מחייב אויף א ביטוי ארויסזאגן א שבועה אין די past tense מ'איז נישט חייב א קרבן, דווקא ביי א קרבן, און אלעס האסט געשוואוירן פאלש בשוגג, דעמאלס ביסטו נישט חייב א קרבן, אבער you're not off the hook completely, אבל מלקות, חייב צו זיין מלקות אז ביסטו עובר געווען במזיד, ס'דא עדים, ס'דא התראה, חייבי מיחייב גייט רבי ישמעאל האלטן מ'איז חייב, רבי ישמעאל איז מודה דער וואס שווערט פאלש במזיד באקומט ער מלקות אפילו אויף א ביטוי א שבועת ביטוי לשעבר. so גיי איך זאגן אז די משנה מיינט נישט צוצוגלייכן שבועות צו נגעים לגבי די חיוב קרבן בשוגג, נאר כ'גיי עס צוגלייכן לגבי די חיוב מלקות דער וואס איז עובר אויף דעם במזיד. די גמרא וועט מסביר זיין אביסל ווייטער דף ד' עמוד א' exactly ווי איז שייך נגעים ביי א זאל זיין א דין פון מלקות. וכדרבא אזוי ווי רבא האט געלערנט אז מ'גייט באקומען מלקות אויף שבועת ביטוי even though ס'איז א לאו שאין בו מעשה. דאמר רבא, רבא האט געזאגט, בפירוש ריבתה תורה, די תורה האט special אפענהייט מרבה געווען א חיוב מלקות על שבועת שקר, ווען מען שווערט פאלש, דומיא דשבועת שוא, אזוי ווי ווען מען שלאגט אויף א שבועת שוא, ווייל ווייל לגבי שבועת שוא שטייט אין די תורה, לא תשא את שם אלקיך לשווא, כי לא ינקה השם, די אייבערשטער גייט נישט ריין מאכן, לאמיר מדייק זיין, את אשר ישא את שמו לשווא. דאס שטייט דא צוויי מאל די ווארט לשווא. אבער חזל האבן גע'דרש'נט פון די ווארט השם, לא ינקה השם, דער אייבערשטער גייט נישט clean ען, גייט נישט רייניגן סתם אזוי דער וואס שווערט פאלש מיט זיין נאמען לשווא, אבער דער אייבערשטער נישט, ווער יא? בית דין גייט שמייסן, so בית דין גייט געבן מלקות, וואס נאכדעם גייט ער ווערן ריין פון זיין חוב, נאכדעם גייט ער ווערן ריין פון זיין פון זיין עונש. Sorry. So רשי געבט א משל, וואס מיינט א שבועת שוא? רשי געבט עפעס א משל וואס איז נישט אזוי politically correct היינטיגע צייטן. למשל אז ער שווערט אויף א מאן אז ס'איז א פרוי. That's די משל וואס רשי זאגט. ר' בערל גאלדמאן, עליו השלום, זאל זיין לעילוי נשמתו, האט געזאגט בדרך צחות, פארוואס די שווארצע ווען זיי טרעפן זיך, באגריסן זיי זיך hey bro. וואס איז פשט דערפון? זאגט ער because hey you never know. So, אבער היינטיגע צייטן, צו שווערן אויף א זכר אז ס'איז א נקבה, that would be a שבועת שוא. אבער שבועת שוא איז א זאך, לאמיר עס קלאר מאכן, שבועת שוא איז א זאך וואס תיכף ומיד, אזוי ווי ער זאגט ארויס די זאך, we know immediately אז ס'איז א שקר מוחלט. ווען ס'איז א מאן און ער שווערט צו א פרוי, די סעקונדע ער זאגט ארויס די שבועה, האסטו גלייך געוואוסט אז ס'איז א פאלשע זאך. ער שווערט אויף א טיש אז ס'איז גאלד און יעדער איינער ווייסט אז ס'איז האלץ. So דאס איז א שבועת שוא, מ'ווייסט right away ס'איז נישט. Now, היות די תורה האט גענוצט צוויי מאל די ווארט שוא, גיי איך מרבה זיין א שבועת שקר that's as close פון אלע choices צו שבועת שוא. In other words, ער האט געשוואוירן לשעבר, ער האט געשוואוירן כ'האב נישט געגעסן. Now, ס'איז נישט שוא ממש, ווייל ווען ער האט ארויסגעזאגט די ווערטער קען מען נישט וויסן immediately אויב ער האט געזאגט שקר אדער נישט. אבער ס'איז similar צו שוא, ווייל די סעקונד ער האט ארויסגעזאגט די ווערטער whoever knows knows, if you know you know, ווייסט אז ער האט עובר געווען, ס'האט פרטים וואס איז similar צו שבועת שוא, במילא מיט די צווייטע שוא גיי איך מרבה זיין אזא סארט שבועה אין א past tense. מה שאין כן, א שבועה אויף להבא, כ'גיי עסן אדער כ'גיי נישט עסן, כ'גיי טרינקען אדער כ'גיי נישט טרינקען, וואס בשעת ער שווערט ווייסט קיינער נישט טאמער ער גייט עובר זיין אדער נישט, even his best friend ווייסט נאך נישט אויב ער גייט עובר זיין, ווייל ס'איז מעגליך ער גייט עס יא טון, ס'איז מעגליך ער גייט עס נישט טון, ממילא that wouldn't be included אין די ריבוי פון שבועת שוא. היות די תורה האט מרבה געווען די לשוא גיי איך מרבה זיין די שבועת שקר פון לעבר. מה שוא, אזוי ווי ביי די שבועת שוא האט די תורה מחייב געווען מלקות לשעבר, ווייל בשעת ער האט געשוואוירן האט מען שוין געוואוסט אז ס'איז שוא, it was obvious אז ס'איז שוא, אף שקר נמי לשעבר, דאס האט די תורה מרבה געווען פאר מלקות א שבועה לשעבר, פון ווען ער האט געשוואוירן האב איך שוין געוואוסט אז ס'איז פאלש, למשל אכלתי באמת האט ער נישט געגעסן אדער לא אכלתי באמת האט ער יא געגעסן, ווען מען גייט קומען מלקות אויף דעם even though ס'איז א לאו שאין בו מעשה. ווייל בענין שקר און הוצאת פיו, די פסוק זאגט כל אשר יבטא האדם, whatever די מענטש גייט ארויס זאגן פאלשערהייט, רבי יצחק זילבערשטיין back to him, האט ער געהאט א break אביסל but back to רבי יצחק זילבערשטיין, ברענגט א מעשה פון רבי יהודה סילמאן, רבי יהודה סילמאן איז א גרויסער דיין אין בני ברק, זאגט ער אז רב סילמאן האט געזאגט ער קען בפרטיות די מעשה אליינס, זאגט ער איינער האט דערציילט דער וואס געדענקט, אונז זעמיר געווען קינדער איז געווען די cordless phones many times crossed lines, האסט געקענט אונטערהערן גאנצע conversations פון somebody that was in the vicinity, ס'איז געווען אסאך מאל comical מיטצוהאלטן. יא, ווי ס'איז געווען די אלטע cordless phones וואס מ'האט נאך ארויסגעשלעפט די אנטענע, דעמאלטס it was very very common. האט א איד געזעצן אין בני ברק און האט געענדיגט א phone call און ער הערט אונטער ווי צוויי בחורים רעדן עפעס גאר גאר מיסע זאכן, הארבע הארבע זאכן. אינמיטן רופט זיך אן איין בחור צום צווייטן אז היינט איז די לעצטע נאכט פון קידוש לבנה, איך גיי ארויסגיין קידוש צו מקדש זיין די לבנה, איך גיי דיך צוריק קומען, איך גיי צו, I'll call you back in a few minutes. Now obviously ער האט נישט געהאט קיין אהנונג, דער איד וואס הערט אויס די conversation האט נישט געהאט קיין אהנונג ווער די ווער די צוויי חברה זענען, אבער נישט מער נישט ווייניגער ער קוקט ארויס פון פענסטער זעהט א שכן'ס זון walk ט ארויס מיט א סידור, טוט זיך אן א גארטל און גייט זאגן קידוש לבנה. So ער גייט ארויס, און פארשטייט זיך ער האט אים באגריסט מיט א גרויסע שלום עליכם, ער איז געווען פון די candidates פון די דריי, און זאגט אים האלא, ווי קומט צו דיר צו רעדן אזא דבר אסור? און די guy was in shock, ווי האסטו געוואוסט איך האב גערעדט דבר אסור? ס'איז מקוים געווארן די עוף השמים יוליכו את הכל, מ'קען קיינמאל נישט וויסן ווער ס'הערט זיך אונטער, און כ'מיין היינטיגע צייטן דארף מען סאך מער מורא האבן ווי דאמאלס ווער ס'הערט זיך אלץ אונטער צו אונזער conversations, so דא האסטו די שבועת שוא ארויסזאגן פאלשע זאכן. בשלמא זאגט די גמרא, מ'קומט מלקות אויף א שבועת ביטוי לשעבר, למשל אכלתי ושלא אכלתי, even though ס'איז א לאו שאין בו מעשה, ווייל כדרבא, אזוי ווי רבא האט גע'דרש'נט אויבן, okay, it makes sense. שלא אוכל ואכל, נמי פארשטיי איך אויך מ'זאל באקומען מלקות, ווייל לאו שיש בו מעשה, ווייל בשעת ער גייט עס עסן גייט ער עובר זיין, ער גייט טון א אקט, ער גייט יא עסן, און דעמאלטס גייט ער עובר זיין אויף די איסור פון לא תשבו בשמי לשקר, even though ס'איז להבא, ס'איז נישט included אין די ריבוי פון רבא, אבער ס'איז א לאו שיש בו מעשה, ווייל ווי אזוי גייסטו עובר זיין? דורך דעם וואס דו גייסט יא עסן. The only exception to the rule איז אלא אוכל, ער האט געשוואוירן אז ער גייט עסן, ולא אכל און ער האט למעשה נישט געגעסן, אמאי, פארוואס זאל ער באקומען מלקות? לכאורה, again, ער האט געשוואוירן ער גייט עסן, און וואס האט ער געטון? ער האט געזעצט אינדערהיים און נישט געגעסן. לאו שאין בו מעשה, א לאו שאין בו מעשה, ווייל ער איז נאר עובר אויב ער גייט נישט עסן, וואלט מען נישט געדארפט באקומען מלקות. אויב אזוי קען נישט די משנה שטימען אזוי ווי רבי ישמעאל אין לגבי מלקות, ווייל אויף די שבועה שאוכל און למעשה האט ער נישט געגעסן, וואלט רבי ישמעאל נישט געהאלטן מען באקומט מלקות. זאגט די גמרא קסבר רבי ישמעאל, רבי ישמעאל האלט לאו שאין בו מעשה לוקין עליו, און ממילא קען עס יא שטימען אפילו שבועה שאוכל קען יא שטימען, איי ס'א לאו שאין בו מעשה, רבי ישמעאל האלט אז מ'קען באקומען מלקות אפילו אויף א לאו שאין בו מעשה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אויב ס'גייט אזוי ווי די שיטה וואס האלט אז מ'באקומט מלקות אויף א לאו שאין בו מעשה, so אלע פיר פון שבועת ביטוי קען מען געבן מלקות, דעמאלס קשיא דרבי יוחנן אדרבי יוחנן האב איך א סתירה פון רבי יוחנן אויף רבי יוחנן, פארוואס? דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט הלכה כסתם משנה, א general rule, מען פסק'נט אזוי ווי א סתם משנה, די fact that רבי האט געדרוקט די משנה אן לייגן א נאמען איז פשט רבי האט אנגענומען אז יעדע איינער האלט אזוי, אזוי פסק'נט מען להלכה, עס פעלט נישט אויס צו שרייבן א נאמען זאל ארויסנעמען איינער קריגט זיך אויף דעם, ניין, it's across the board. ואיתמר אונז האבן געלערנט, שבועה שאוכל ככר זו היום, אז איינער שווערט איך גיי עסן די ברויט היינט, ועבר היום, די clock איז ticking, די טאג גייט אדורך, ולא אכל האט נישט געגעסן, רבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרווייהו, including רבי יוחנן, אויך ריש לקיש ביידע זאגן אז אינו לוקה באקומט נישט קיין מלקות, נאר פארוואס באקומט מען נישט מלקות? איז דא צוויי מהלכים, איז דא צוויי choices, רבי יוחנן אמר אינו לוקה משום דהוי לאו שאין בו מעשה, דאס איז וואס איז נוגע פאר אונז, איך זע אז רבי יוחנן האלט איך באקום נישט קיין מלקות ווייל ס'איז לאו שאין בו מעשה וכל לאו שאין בו מעשה אין לוקין עליו, וריש לקיש אמר ריש לקיש זאגט אז אינו לוקה באקומט נישט קיין מלקות ווייל התראת ספק היא, בשעת דו ווארנסט אים ווייסטו נישט אויב ער גייט עובר זיין, ס'איז דאך דא 6 שעה אין די טאג ס'דא מעגליך ער גייט עס עסן ס'מעגליך ער גייט עס נישט עסן, אויב אזוי איז התראת ספק, והתראת ספק לא שמה התראה, התראה דארף זיין גלייך פאר די עבירה, since נאך 6 שעה אוועק, ס'נאך דא ביז ביינאכט, אויב אזוי קען זיין ער גייט נישט עובר זיין, אבער וואס זע איך פון דעם? רבי יוחנן וואס האלט דא אז מ'באקומט נישט קיין מלקות אויף לאו שאין בו מעשה, איז א סתירה צו אונזער משנה, צו דער כלל וואס ער האט געזאגט הלכה איז אזוי ווי א סתם משנה, אונזער משנה איז א סתם משנה וואס שטייט אז מ'באקומט יא מלקות אויף א לאו שאין בו מעשה. זאגט די גמרא, דו פרעגסט מיך פון א סתם משנה? פון רבי יוחנן? נע, רבי יוחנן סתמא אחרינא אשכח האט א צווייטע סתם משנה אז ער האלט, וואס מען זעט דא סתם משנה האלט אז אין לוקין על לאו שאין בו מעשה, און רבי יוחנן פסק'נט אזוי ווי יענע משנה, נישט אזוי ווי אונזער משנה, ס'נישט קיין פראבלעם. פרעגסט א קשיא רבי יוחנן versus א סתם משנה, רבי יוחנן האט א צווייטע סתם משנה. so יעצט גייט די דזשאב פון רבי פון די גמרא דא ווייטער זיין, וועלכע סתם משנה זעט רבי יוחנן אז לאו שאין בו מעשה באקומט מען מלקות? די גמרא גייט ברענגען עטליכע choices, מען גייט עס אפפרעגן, היינט גיימער בלייבן ביי די קשיא. so האי סתמא, וועלכע סתם משנה האט מען געהאט אז רבי יוחנן האלט לאו שאין בו מעשה איז לוקין עליו, איז אין לוקין עליו, אילימא האי סתמא וועסטו וועלן זאגן די famous משל פון א סתם פון פון א לאו שאין בו מעשה וועגן קרבן פסח, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, מסכת פסחים, אונז האבן עס געהאט צוגעברענגט אין מלקות דף י"ז עמוד א', אבל המותיר, איינער וואס לאזט איבער פון די קרבן פסח ביז אינדערפרי האט נישט געענדיגט, בטהור, בטהור, ביי א ריינע קרבן, in other words was eligible to be eaten, ער האט עס נישט געטון וועגן פוילקייט, האט ער עובר געווען די לאו ולא תותירו ממנו עד בוקר. אדער, והשובר בטמא, איינער צוברעכט א ביין אין א קרבן פסח וואס איז טמא, אינו לוקה את הארבעים גייט ער נישט באקומען די מלקות. זאגט די גמרא בשלמא שובר בטמא, פארשטיי איך פארוואס דער וואס ברעכט די ביין באקומט נישט קיין מלקות, דכתיב ווייל שטייט פסוק ועצם לא תשברו בו, בו מיינט דער טהור'ער קרבן זאלסטו נישט צוברעכן א ביין, בכשר רעדט מען וועגן א קרבן פסח וואס איז כשר, די פסוק רעדט דארט וועגן א כשר'ע קרבן פסח, ולא בפסול, מען רעדט נישט דארט וועגן א קרבן וואס איז פסול, ממילא פארשטיי איך פארוואס ביי א טמא'נע קרבן גייט מען נישט באקומען קיין מלקות אויף צוברעכן א ביין, אבל המותר בטהור ווען מען לאזט איבער פון א כשר'ע קרבן פסח, א ריינע קרבן פסח. מאי טעמא פארוואס זאל ער נישט אויב באקומען קיין מלקות? ער האט עובר געווען אויף די לאו לא תותירו ממנו עד בוקר. לכאורה גיי איך זאגן די reason איז לאו משום דהוה לאו שאין בו מעשה, ווייל דען וויאזוי איז מען עובר די איסור? מען עסט נישט, מען לאזט די פלייש ליגן אויפן טיש, נאכדעם האסטו עובר געווען, וכל לאו שאין בו מעשה, די תנא פון די משנה האלט, אין לוקין עליו, האסטו א סתם משנה וואס דינגט זיך אויף אונזער משנה וואס האלט, לאו שאין בו מעשה באקומט נישט קיין מלקות, און רבי יוחנן גייט אזוי ווי די משנה. זאגט די גמרא מאי דרבי יעקב, ווי דו גייסט מוזן זאגן אז ס'גייט אזוי ווי רבי יעקב דאמר וואס ער זאגט אין א ברייתא אז די reason פארוואס מ'באקומט נישט קיין מלקות ווען מ'לאזט איבער איז אלס לאו שאין בו מעשה אין לוקין עליו. ס'איז דאך דא א בעל פלוגתא וואס דינגט זיך מיט רבי יעקב און האט א אנדערע reason פארוואס מ'באקומט נישט קיין מלקות. so קען זיין די סתם משנה גייט אזוי ווי די אנדערע תנא רבי יהודה נישט אזוי ווי רבי יעקב. דילמא רבי יהודה, קען זיין ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה, און די reason פארוואס מ'באקומט נישט קיין מלקות ביי די קרבן פסח, ווייל די תורה האט געגעבן א צווייטע עצה, וואס ווילסטו? מ'זאל געבן מלקות? דאס גייט זיין דיין עונש פאר די איבערלאזן די קרבן פסח, אבער די תורה האט געגעבן א עצה, משום די משום דבא הכתוב ליתן עשה אחר לא תעשה, די תורה האט געשריבן נאכדעם טאמער האסטו יא פלייש, והנותר ממנו וואס בלייבט איבער עד בוקר ביז אינדערפרי, באש תשרופו, האט די תורה געשריבן די וועג ווי אזוי דו גייסט fix ן די לאו, טו א עשה, און מיט דעם גייסטו נישט זיין חייב קיין מלקות. אבער הא לאו הכי, ווען נישט דער reason, לקי וואלט איך יא באקומען מלקות, אפילו ס'איז א לאו שאין בו מעשה. אויב אזוי קען זיין די טענה האלט אזוי ווי רבי יהודה איך באקום נישט קיין מלקות פארוואס? ווייל ס'איז א לאו שניתק לעשה. האסטו נישט קיין סתם משנה מער וואס האלט אז לאו שאין בו מעשה אין לוקין עליו האט מען נישט קיין base פאר רבי יוחנן. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט לגבי קרבן פסח, א מצוה צו עסן פסח ביינאכט, מען טאר נישט איבערלאזן ביז אינדערפרי. לא תותירו ממנו עד בוקר, והנותר ממנו עד בוקר, באש תשרופו דארף מען פארברענען. בא הכתוב ליתן עשה, די תורה האט געשריבן דער באש תשרופו, זאלסט מקיים זיין דער באש תשרופו, אחר לא תעשה אויב דו האסט עובר געווען, ולא תותירו ממנו עד בוקר, איינער האט נישט געפאלגט, דעמאלטס האסטו א מצוה צו פארברענען. לומד דיר צו זאגן אז אויב דו גייסט פאלגן, דו גייסט טון די עשה, שאין לוקין עליו גייסטו נישט באקומען קיין מלקות, פאר דעם גייט מען נישט באקומען קיין מלקות, דברי רבי יהודה. רבי יעקב אומר, רבי יעקב זאגט לא מן השם זו, דאס איז נישט די reason פארוואס מען באקומט נישט קיין מלקות פאר איבערלאזן פלייש, אלא משום דהוה לאו שאין בו מעשה, ולאו שאין בו מעשה אין לוקין עליו. אויב אזוי קען איך דיר זאגן אז די משנה לגבי קרבן פסח גייט אזוי ווי רבי יהודה וואס פטר'ט פון מלקות ווייל ס'איז א לאו הניתק לעשה, ס'דינגט זיך נישט מיט אונזער משנה וואס האלט לאו שאין בו מעשה באקומט מען יא מלקות, so זעמיר צוריק צו square one, ווי האט רבי יוחנן געטראפן א סתם משנה וואס האלט לאו שאין בו מעשה אין לוקין עליו? ווייל די וואך גייט דאך צוויי פרשות, פרשת אחרי קדושים, סוף פרשת אחרי רעדט מען וועגן די עריות, די פרשה הייבט אן צו רעדן כמעט וועגן עריות, כמעשי ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, טוטס נישט אזוי ווי ענקער former hosts די מצריים, און נאכדעם רעכנט אויס די פסוק אלע עריות, אלע תועבות וואס מען טאר נישט טון. so רבי שמעלע אמשינאווער, דאס איז די זיידע פון די רבי אין ארץ ישראל, פון די אמשינאווער רבי אין ארץ ישראל, האט געפרעגט א קשיא, אויב די פסוק רעכנט אויס אלעס וואס מען טאר נישט טון, וואס האט אויסגעפעלט די הקדמה כמעשה ארץ מצרים לא תעשו? האט געזאגט א מורא'דיגע תירוץ וואס איך מיין ס'איז א practical עצה, ס'איז מסתמא די ultimate עצה פאר any addiction. האט ער געזאגט די תורה געבט א עצה ווי אזוי זיך מתגבר צו זיין אויף די תאוות. זאגט ער די יצר הרע קומט אן צו א מענטש און ער paint אזא beautiful picture, אזא picture מ'זאל זיין jealous, א beautiful view ווי געשמאק ס'איז צו טון די תאווה. אבער נעם any מענטש וואס איז געווארן addicted צו א זאך, נעם any מענטש וואס איז איינגעזינקען אין א תאווה, נעם א שיכור, א בעל עבירה, whatever it should be, לעבט ער דען א גליקליך לעבן? לעבט ער דען, איז דען צופרידן ווי ער האלט? ער ליגט טיף טיף אין דער ערד, פון דעם אליינס גייסטו שוין צוברעכן דיין תאווה. הייבט אן די פסוק, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, געדענקסט ווי אזוי עס האט אויסגעזען די גוים, וואסערע לעבן האבן זיי געהאט, ווי אזוי האט אויסגעזען זייער שלום בית, ווי אזוי איז געווען זייער יחס צו זייערע קינדער, וואסערע כיבוד אב האבן זיי געהאט, ממילא automatically, לא תעשו גייט עטס שוין anyway נישט טון, איך געב דיך די עצה די רפואה פאר די מכה, פאר איך רעכן דיך אויס אלע איסורים, זאלסט עס נישט טון, פארוואס כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו זאלט איר נישט טון, on that note, I apologize for the short שיעור, have a wonderful evening and thank you for listening.